тол хақында баллады. Днепрда тыныш май кеші, қоштаннарда тотлы буалы есе. Балықлары охыры юқлаған, дулқынлары қоғып тұқтаған. Ойдан күміш нұрлар қиыла, ой нұрында толлар қиына. Орада бір ұлпат илақты ойырылып тұра ирақта. Ешіл ефек кейім кейінгі, дәлгешлері түбән иілген. Күрген дауыл, ешін, құйынын, еллар йоралаған ұлынын. Үзін шуқлар желге тербәлі, қатырләттіп қызлар тұлымын. Кіші сыман ұлы язмышлы, бұлса да тек толлар затыннан. Ой нұрында мұндай хикаят, тыңладым мен аның қақында. Бұрын заман бұ ұрында бек бай кіші ғымыр еткен. Исәбе ек, алтын күміш, күту-күту маллар тұтқан. Байлықларының ең зұрысы, көз қарасы кібік екен, тере яқының тон қалдырып, сұлу қызы бойға жеткен. Көзі түшкен бұ көзелге келіп шыққан аушыларының, жоларына шан құнмаған келіп кеткен яушыларының. Бұлған матурлар, батырлар, байлық бағдайы түшілер, тек сұлының өз көңілі болған екен күтуші де. Яңған юлдызларға бағып, жер бәқіті юрағаны, әбір күнні отасының фатихасын сұрағаны. Күтілмеген бұл хабарден отасы тек ярсып кеткен, күтушінің махаббатын хорлық деп қабыл еткен. Тұлпарының қабырғасын яра-яра қомшы білен, шығырыннан шыққан ота, қошуыннан, ярсуыннан, шапқан күтушіні ізліп, қолтырана, қойны қуаны, өткен юлларында қолған үйірліп шоң құраны. Ешігітіні бұғаулатып, керақ яққа саттырған, бұл шафқатсізлікіні көріп, тау қиялар еңіреп тұрған. Шол минуттан алып сұлуға ең қазаплы күннер башланған. Сір сүйләген бұйық таларға, башын салған салқын башларға. Аппақ той күлмәгін киген де, Днепрға келген түн біле. Сүйімнен башқа ешәу, қойыныңа мені ол, деген. Сикір мені, деген жол. Язлар келген сайын ешнәрсін. Ұлы мұхаббәткә үлім юқ, су сұлуын болып ешәрсін. Мұхаббәткә туғыры қолған ұл, яратса да туған ұшағын. Түйек еткен сұлу өзіне Днепрның салқын құшағын. Сүйі ұты сүнме жылыпқан, шал тұлқыннар салып дербәккен. Ә ой берген күміш юл салып, юардан толлар елап өзеткен. Оқ бұлытлар көкте езгенде, жил іскенде Карпат яғыннан, құшлар сойрағанда су сұлу ир егітін түзіріп сағынған. Судан шығып мінген юарына, тұлымнарын сөтіп тараған, Днепрның басып ташына күміш күзгісіннен қораған. Тере яғын қарап тұймаған, жер сұлышы білән сулаған. Сүйін алып қалған бұ жеріні қойнар еші білән суғарған. Бұяқларға келсен қорап қал, топ жол жерді үскен елақ.